Pemirsa kantos ngarandapan ke Ender Kulini dugi ke salapan skala Richter. Horeng Kiwari di Lembang, Kabupaten Bandung Barat ngadeg tempat wisata anu nyagakeun edukasi musibah lini di rumah gempa. Di Ateima, wisatawan bisa ngerasakan pengalaman inggeng nalini tepika salapan skala Richter. Etai wahana teh mampu ngawogan atikan wisatawan patalikan musibah lini. Lini mangrupa musibah hala anu ngabalukaken burakkrakanana infrastruktur tepi kamucunhu kerea korban jiwa U utama upaameta musibahlini teh tepikangah Hontal salapan skala Richter tangtu Balukanna bakal luwih rongkah Sanjan Kitu Kiwari di Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat ngadeg rumah gempa anu bisa ingeng tepika salapan skala Richter. ta wahana teh wisatawan Lianti menang pengawurungngenan Li bisa Oge nga rasaken pengalaman anyar tersemu gemper Tina simulasi gempa Lianti rasaken ingengnalini wisatawan G diogan informasi ngenaan sawwatera musibah Li anu kugsi karandapana kuliah dunya and ditembongken dinana layar gede karena itu getarannya sampai pasti skala 9 dari 8 juga itu udah mulai tegang terus pasti 9 itu rasanya bener-bener kayak kita tuh ngerasain gempa yang bener-bener kayak dulu di Aceh gitu terus uh, kita juga dapat banyak pengetahuan ada edukasinya dari video uh, itu bener-bener nambah pengetahuan kita sih gitu Pihak anu ngoklaken eta wahana nembraken rumah gempa lianti pengalaman inggeng Nalini lini kawisatawan OG okay, piken mere pengawaruh patalijeng musibahlini. Dinam Rona piken nga rasakenun tawahana wisata rumah gempa wisatawan Uukur Mayyar karcis Rp 25.000 Turta mayyar tiket asub kalau Lowak wisata anunitih Rp 20.000. AlG Muhammad Givarii Bandung TV.